туған тіл, и матур тіл, әткем әнкемнің тілі. Данияда купны белдим, син туған тіл арқылы. Иңелек бұтыл белен, инкем бүшекте келеген, аннар төннөр буе, эпкем хикеек силеген. И туған тіл, һәр вақытта ярдәмең бирләсенең, көшкенеден аңлашылған шатлығым, қайғым менен. И туған тіл, сәнде болған, иңелек қойылған доғам, ярлы қағыл деп, үзәм һәм әткәм әрнкәмнә ходам. Родной язык, святой язык, отца и матери язык, как ты прекрасен! Целый мир в твоем богатстве я постиг. Качая колыбель, тебя мне в песне открывала мать. А сказки бабушки потом я начал понимать. Родной язык, родной язык. С тобою смело шел я вдаль. Ты радость возвышал мою, ты просветлял мою печаль. Родной язык, с тобой вдвоем я в первый раз молил Творца. О Боже! Мать мою, прости, прости меня, прости отца. Төрүттілім, үтіктілім, ием, ағам саңар быт, жиптикере төрүттілім, барамматтылын байгар, бұл бұтым әбе, аан дойдыны. Ием бігіктір ұрыатынан, арый бұта кен далайгын, әбем көпсір номағынан, өйдөп біте үйеретергін. Төрүттілім, иятылым, тен ақамсар сүдік үйім, үйердербін үйірібін үксетер, мұнчар бұт санабын сырдатар. Тәрі бүт тылбынан аң бастан, ай бүт айы барын күтім, ал тойан таңарам бұрастып. Иебен, бәебен, ағабын бұрастып.